Check, check, check. Okay, guys. Let's move on. Phat sotpi kimuto tapon. Jongle Pathen lungsetna jal in tuni khon Minsu Kit Zalengam vlog a kon kimuto kit uvin. Tua pat na hi in bol jom kit diu hitan na. Hijeh chun ana thase pou hitin, tujan phat na in bol diu chai le. This Pu Chunglhou seima, the gotu is, the gotu is, the pias, the marchapom, ahin, and the changmai. Na, hiche hi mi bol kha lou pe. Na, mi bol kha lou kiti le min abol tho nan. Jongle sa le nga, ni ni jong chim min na, hiche hi dal toh alu na. This is cold water. Okay. Hiche video pat na pat na chan le chan gei, thanom tah in video kitim ngon guys. Pan jeng ute. Malcha me hi loinu Nuru Marang kahil le ahin hai in na. Ahivanga chu aboi dih poi. Ipi jongle. 7K lopna, kipa pin jal a. Gutui toh, changmai toh, marchapom, pias toh, dal toh, alu. Kan bol mo, guys. Yeah. Malcha lah hi, marchapom pum li kalhah ahin na. Malcha na theilou reng vang chu neh ngam lou ding. Yummy. Alai vah chan e, guys. Wow. Nang ko tui chu sa bang jing. Kanu le kalo na du chat ke. Sa hi sa ni gong, guys. Wah. Sorry, guys. Good night, hello. Last bit. Wow. Stomach full. Full. Okay, guys. Thanks for watching my video. Please visit Min's Kuki Zalengam Vlog channel and like, share, subscribe. Thanks for watching, guys. Koi pu kere ta. Pana pana channel chen gen jo sung ke pa thu kan se. Aban video pa le dam sakin to ke tau te, guys. Bye bye.